Keere lossinoonni ayirradda ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo ani Indiriyaas Baqqaliho. Tonaa lamalkiha daganna dagoomu barra iibbadu garinni ayirrisate hala'lado qixxaawo assanni noota Sidaamu dagoomu qoqqowi amaale mini egensiisi. Amaalete mini ayyaana korkaata assatenni woraddate, quchummatenna qoqqowu loosu massagaanora qajeelsha uyino. Sisay Kebbede odoo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Tonaa lamalki daganna dagoomu barri Bocaasa lemiinonsunni Sidaamu qoqqowira ayirrisamanno. Ayyaana keerunninna iibbino garinni ayirrisate qoqqowunni kayinso luubbate geeshsha hala'lado qixxaawo assinannino hee'noonni. Qoqqowu amaale mini ayyaanu ledo amadisiise federaalizimete hornyenna hegeraamo keere buuxisiisate aana illachishino qajeelsha deerru deerrunkunni afantanno massagaanora uyno. Battalate leeltinoti qoqqowu amaale mini qara songaafitte Baabba Faantaye Kebbedeti gobbanke hegeraamo keere kalaqqe albase latishshu widira qolate qixxaabbanni noo yannara ayirrinsanniha ikkasi tayxeha daganna dagoomu barra baxxinoha assannosita kultino. Tonaa lamalkiha daganna dagoomu ayyaana ayirrinseemmo woyte baxxinoha assasihu gobbate giddo kalaqantino gaance woyyaabbeenna Tophiyu sumummote widira hige umosi qixxeessayi noo yannara olanshotenni agurre Itophiyu giddo fultawo miinji poletiku beeqqo mannu reyo gatteenna xa kayinni baalunku Itophiyu gamba yaanno bayichi Sidaamu kaayyaataamo ikkasinni mittimmatenni ayirrinseemmo yanna ikkasi lowontanni xaggeeffantanni assitawo. Niro ayirrinsummo yannara tonaa leekki duucho qarru giddo e'neeti ayirrinsoommohu. Xaphoomu ministerchino olaho hare hee'reennaati ayirrinsoommohu. Ninke konne kaayyo adhinummo barra togo yineeti adhinoommohu. Sidaamu ayirrinsa yannara urde ba'eenna xaphoomu ministerchino giddo leelliyowa baalunku gobbanke salaame ikkitenna ayirrinseemmo yine qaale e'ne dangoommona. Konne assineemmote kayinni ninkehano afiinke qaale kaajjisheenna Tophiyu xaphoomu ministerchino salaame yaanni zammariyo gedeenni Maganu tenne salaameno qoleenna tee'noommo. Togo yineemmote kayinni co'imma salaame daggeenna baalunku higiyo yineemmo assasabe dinonke. Hakkono hakkono kalaqantawo gaance shiimateeti. Jawa ikkewa kayinni araaru gundayi gedenna mittimmanke hanqafamme Itophiya albillite lossino yinayi kaayyo widira hingeenna konne assinanni hee'noommota baalunku qaaga hasiissanno. Ayyaana ayirrinsanni yannarano keere hanqafaanchimma leellishatenninna addi addi daniha dancha fajjo loossa loosatenni ikka hasiissannota buuxissino. Konne assineemmoteno ninke deerrinni assineemmo co'imma noo gede heedheennanni kalaqantaati ninkera agoraabache ikkitino qoqqowubba no, hattono zoonnate ledo mitteenni hee'neemmo waaxammeemmo daafira kalaqantaonketa tenne baale ayirrinseemmote salaamenke ga'labbonke keeraancho ikkitawo gede, tenne ayirrinseemmo yannara baxillinke hanqafaanchimmanke leeltawo gede, tenne assineemmo yanna seraawitete bide seraawitete mundee uyineemmo yineemmona xa seraawitete calla ikkikkinni xiwamiyo mannira iltawo amara mundee uyineemmore assineemmo gede, buxxiyo amuwira arri looso loonseemmo, dancha fajjo loosono loonsayi sayinseemmota mite lameno loonseemmoha ikkasinni tenne baale ayirrisate hedo assineemmo woyte baalunku tenne qixxaambeemmora hedote giddo worreeti. Albaanni sayinsoommo qixxaabbawo gede woraddatenna quchummate mixo dirrinsoommo. Hatte mixo garinnino qixxaawotenni loosu giddora eorino, loosu giddora eukki gattiorino nooreeti ninke deerrinni marre keennoommo. Ayyaananke dancha daa''antayiha mannu daye kaeentinni hagiirrayi harawoha assate looso loonseemmo daafira baalunku tenne qaxxalle ka'neentinni assineemmo assootira xaphi assinammo geeshsha ninke dee'noommohu tonaa settunni lemuu geeshsha qoqqowinke deerrita xaphi assine federaalete qixxaawo adhineemmotera ha'neemmo daafira xaphi assateeti qixxaawo assine hee'noommohu. Konnu kayinni mitte piilaareno xe'ukki qorxitukki assinayi sidaamimmanke gotti assate ninke deerri ayirrinseemmota miidiyu shifaaneno hune ha'neemmota taassabi assatenniiti techo paartete handaarino ninke ledo ikkawo gede assate woshshinoommohu. Amaalete mini layinki songaafichi kalaa Zennebe Zerfuhu ayyaana lamu garinni ayirrisate qixxaawo assinanni hee'noonnita xawisino. Ayyaanu umisita umisi kaima afi'rinoho. Hatto yaano mayyaate? Duuchimmate mittimmanni hegeraame keeraanchimma agarsiisate yaanno uminniiti tayixe tonaa lamalki daganna dagoomu ayyaana qoqqowinke deerrinni ayirrinsanni hee'noonnihu. Konne ayirrinseemmohu ደግሞ lamu garinniiti. Lamu garinni yeemmo wote maati? Mittu gobboomu deerrinni kalqe baala ninkewa daggawo lemina honsoyi. Layinkihu kayinni qoqqowinke deerri ayirrinsayiho. Konne gobboomu deerri ayirrinsayiha babbaxxiteyo pirogiraame qineessine ka'neentinni loonsayiiti hee'noommohu. Konne baalanti qoqqowubba ninkewaati daggannohu. Kuni Hawaasi quchuminke giddo ayirrawo ayyaanaati yaate. Hakkuyiwa kawa hinge dangummo ikkiha ikkiro kayinni techo qajeelshinke illacha tuganno mayimaati qoqqowinke deerri ayirrinsayi ayyaana lainohunniiti. Hatto yeemmo wote mayyaate baalunku qoqqowi qoqqowisi deerrinni ayirrise gudihu gedensaanniiti gobboomu deerrira ayirrisara kawiichira daanno. Ninkeno wolu qoqqowinte gede ninkeno qoqqowinke deerrinni ayirrinsayi hee'noommo tenne yannara. Tenne yannara ayirrinsayi hee'noommohu eela olluunni jammarreeti ayirrinsannihu. Olluunni jammarre ayirrinsayi wote babbaxxiteyo doogonniiti ayirrinsayi daganke federaalizimete iimanna daganna dagoomu mittimmate hiikko garinni heera dandaannoro hiikko garinni mimmitonsa amada dandaannoro rosiisawo garinni loonsayti hee'noommo tenne yannara. Ayyaanu keerunninna biifino garinni Sidaamu su'mano gotti assino garinni ayirrisamanno assate qeechansa fultannotano qajeelshu beeqqaano coyidhino. Gorsu loosinni ikkado guma maareekkisiisate massagaanonna dagoomu qinaawe loosa hasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaante kalaa Desti Ledamo huwachishi. Qoqqowu gibrinnu biiro 2014 maaro diri gorsu loosi keenonna 2015 maaro diri mixo aana millimmote battala harissino. Biruktaawit Biraanuti odoo qixxeessitino. Battalate shiqqino loosu gumulshi keeno ripoorte xawissanno garinni, maatete jireenya buuxisate, heeshshote hekko shaashshatenna dikko geisate noosi qeechi lowoha ikkasi kullanni gorsu loosinni sa'u yannubbara loonsoonni loosinni soorro daase xawinsoonni. 2014 maarote dirinni rosaminno gorsu loosinni ontayina lamala hektaare loosate mixi'ne ontayina onte hektaare loosatenni tonaa sase bixxille honse miiliyeene kuntaala gamba assate mixi'ne tonaa sase bixxille lee kuntaala gamba assinoonnita xawinsoonni. 300 hektaare baattora qamade loosate mixi'ne wayi anje kurinni 101 hektaare baatto latinsoonnihunni 2,004 kuntaala afira dandiinoonnitano kulloonni. Battalate beeqqaano mereerinni Hawaasinna Bilaatte Gaangaawi beeqqaano xawissino garinnino gorsu loosi qixxaawo hanafo jawaachinshe loonsanni hee'noonnita buuxissino. Baxxewo gari uminsa bale u'mite paampeno hidhite abbite qarrisaansara xa'midhe hadhaa nootaati leellishaahuna ise qooxeessira qarru dinoo yitaata keennoommo. Bandoommo mannira degimo ginizaawe cu'mishate widoonni laeehunni isi dagate qixxaawo malabbaaho hasatto malabbaa yitaata badate looso loonsoommo. Mitte injo noonketi Bilaatte xashshi lolahahu ninkewa fano baatto noo qooxeessa amadeeti. Gorsu latishshi ledo noori dagate giddo fillaagote kalaqino daafira mitte doogo daga xiibbe ninkewaati higge daggannohu. Dagate ledo baalare gundeenna tenne saaminte giddo baatto loosantaa gede assate widiraati hange ha'noommohu. Sai dirira afi'noonni rosichonna gumulshuwa keenatenni 2015 maarote diri mixo mixi'noonnita xawisinnohu biirote sooreessi kalaa Mesfin Qarrehu, tenne mixo gumulsiisateno baalanti bissa qinaambetenni loosate qixxaawansano xawisinno. Quchumu gibrinni widoonnino woyyaabbinno soorro leeltanni daase coyi'rinno. Xaphi yiinohunni tayxe diro leyina lamala kume hektaare loosatenni tonaa shoole bixxille lamala miliyoone ikkaha kuntaala afi'rate mixooti amandoommohu. Baxxinohunni tenne rifoormete quchuma Hawaasa afi'noommoha egennonni rosicho haa'ne halashshate saiha diro shiima shiima loonse sa'noommo. Xa tayxe konni arrino Hawaasano amande wole lamalunku leyunku quchummaranna wole shiimmaadda quchumma rifoormete giddo e'inokki quchummarano baxxinohunni loonseemmo dirooti yaate. Sidaamu dagoomu qoqqowi jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abiraam Marshallohuno baalanti massagote bissa tenne soqqansho ikkadimmatenni fulate loosa gadhitannonsa yee deantannonna soqqansho gufissanno bissa assoote la'ne sa'nannikkita ikkaseno huwachishinno. Maatete jireenya yinanni wote baalanku mannira iillishate yaate. Baalunku manni buximate giddo qarru giddo wodete giddo fulaa gede assate yaate. Hiissine assineemmo? Hiitto togoo ajanda afi'rino manchi ma ikke goxawo? Togoo alaama afi'rino, togoo ajanda afi'rino, togo asse kakkayisawo ajanda afi'rino manni iillishate ajanda afi'rino, baalanka manna buximate giddo fushshate ajanda afi'rino ma ikke goxe dandaanno? Kuni goxicho daannonkeho yaate. Manninkera jiro kalaqate jireenyuwa qole massate maatete jireenya abbate. Kuni sasu mittu itaa gede mannanke assa, mittu iillisha, sayikkihu jiro kalaqate coyi jireenyuwa maatete jireenya abbate coyi hiitto asse goxisaanke? Buximate mannu buximate giddo hee'reenna itaara agaara afi'rekki hee'reenna iillisha dandiinummokki hee'neenna guficho ikkawo hee'riro መጥረግ ነው። Isino looso wolu manchino looso kayi roqqameemmo yaanno wote ዞር በል Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaante kalaa Desti Ledamohuno looso mitiimma ikkitara dandiitanno wayi mitiimmubba tidhate dagoomu mangistete anga calla la''a agure umisi doorshuwano la''a hasiissannota huwachishinno. Wayi injono bero wayi woyyeewo gari shiqqano. Hakkii saenano bashsho noo injonni iilleyokkiwa iillisha dandiinanni hayyono jammarroyete no. Kuriyoonni xaphi assine la'neemmo wote tini tequwaameno yawu taffi taffi yite bero woyyeewore abbitannoha ikkewo daafira minaalbaat fooliishsho hoolle lemiina shoolenta saate barru loosa dandiinummoro wayi shiqqono hendoommo geeshshita baalankewa duushshitinota ikkano hoogguro turgume afi'rino garinni taaxenke mixo jeefisa dandiissanno shiqqo heedhanno yitaati noonke. Paampete zigijjite kawii sa'ino riqete hara hasiissanno. Paampe mangiste beekkeenna calla loosi'nanni yitaati dino anera. Paampe investe assinanni gibrinnu looso koye arriya loonseemmo woce giddo gimmitete eessine woxe afi'rino manni hee'riro hidhe hoogeehu hee'riro boco woy baaxxe liqii're hattoolla loonsanni loosooti ikkina xa gibaate baala mangiste shiqishshoniro gorsu looso loonsummokki anga xaaxi'ne ofollino yitaata abbaho. Loosse noenkena yee baalunku kawa qole xa'maa noonkerono koye duunne worroommoha kayinsa uuna loosse dinoommo. Loosse noommohu daganke aqime horoonsi'ne loonso. Loosa dandawo manni aqime horoonsi'ne loonso. Pirezidaantichu ledoteno tenne soqqansho gafa gansiisate daganna massagaano qinaabbino wolqanni jawaatte qaaffa hasiissannotano huwachishinno. Kageeshshi baatto tonaa shoole miiliyeene bixxille lamala almost tonaa onte miiliyeene kuntaala gide gamba assiniro konne baala dikko maraa daafira ko'e mine horoonsi'ne hakku dikko marawo shammaxxawo baalu geexaano ajo batiro dikko xa noowayino woyyitawo dikko ge'awo gobba ge'awo. Layinkimeeshshiti kayi loosiri manni jiro kalaqira buximate giddo fula maatete jireenya wanchinsheemmo yineemmoti kunni gariiti daggawo. Miteekke tarrafiro gibaateno ikkao qaxxalta wole wole miiraafera. Kunni gari loosa agarranke daafira tini tasakkauro turgumese bexaam jawate. Hakku heedhe loosu kaayyono kalaqate teliko giddo amaddiyote. Xeqaallaye tenne assakkaokki ammaraarchi hee'rawo yedede. Assakkaate wonanku worire alee kiirre ha'neemmoti mitte ikkite heedheenna fatsaame kayi dagate. Xa kuni ajandi dagawa dirra hasiisawo, balaxeno dirreewota anfoommo, lende anawarcho hara hasiisawo, adderejajete kalaqa hasiisawo. Kunni gari dagate ledo namoomma ha'nayi likke baatto kada harawo yitaati nooe. Anga iimi diollayiho, tini xaadanke xaadate, rippoorte saaminte saamintete pilaazimu adhinanniti kuyi ka'a ha'neemmohu, qixxaawo mamira martu yanna kiirreeti ha'neemmohu. Mite mite akkawaawera kantiboota ajanda'ne assidhinoyikkiri xiniqqaaqe assitino xaate dancha. Kuni katamu gibrinnano cimmirete. Qansootaho loosu kaayyo kalaqote widoonni leeltanno mommodda taashshine handaarunni uynanni owaante lifxa assate kaajjine loosa agartannota qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Qoqqowu loosu dandoonna interpirayizootu biiro loosu kaayyo kalaqo amaale mini handaaru loosi gumulsha keenino. Kaas Jombolihu odoo qixxeessino. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaantichinna Loosu Kaayyo Kalaqo Amaale Mini Gambisaanchi Kalaa Desti Ledamohu battalate coyi'ranni, handaaru looso gumaamo assate kaajjine loosanna kaphu taje uurrisa agartannota huwachishino. Gattinohe yaanno qaali ikkadoho. Hatteera gattuhe geeshsha yawo wonshoottokki daafira, rivaane murrawa dodde iilloottokki daafira, aqquwaraxe fulinohe yinannihalla ikkattona, ma'litaatano shiqinshoommo. Ma'la baxeehu dino, makiinu dirre hakkuyi muyaatenyi gede woshshine sonkaha ikka hasi'reehu dino. Ingidihi gashshano banxe guma abbano hoonge didandiinayireeti. Ergixenya ikka hasiisahu didandiinayireeti. Gashshinummo geeshsha delivery assa hasiissanno. Kaphe dandiinokkire nookkire abbe uyinoehu anfi barra maaro dino. Hattee manna hoogoommona kaa'le''e yiihu kaayyo afi'reenna kaa'line fushshinummoro dancha. Intokkiha into yine, duuwinokkiha duuwino yine, loosammokkire loosamino yine, kuni cubbohona. Kuyi daafira yanna heedheenna halaala halaalu iima uurritine halaalaancho coyi'ne xinqidhe ikkina, ki'neno kaphe aanno'nehu ki'ne qole shaannoha ikkino daafira kapho saassinoonte, ximbiibbe hattee madire ki'ne heedhinannitera ki'ne likke kapho ximbiibbine kaphu rosamaakki gede Sidaamaho mittu naqarsi kaphoho. Kaphu rosamannokki gede kaphu duushshinannikki gede loosameere loosameyo yine ninkeno dagano boono hunnayikki gede lowo qoropho assa hasiissawo. Qansootaho loosu kaayyo kalaqate qoqqowu giddo jawa injo noota kulino pirezidaantichi, noo injo halashshatenni sae sae mommoddannore gargaratenni qansoota beeqqaanonna horaameeyye assa hasiissannotano buuxisino. Sidaami giddo jawa wolqa no tammanneemmo, wolqa garu horoonsira dandiitu akkawaawe looso danchu garii jeefissaano tammanneemmo. Dagano hakkuyi gari horameessa assitanno tammanneemmo. Konne guma maximize assa ninkewa agarranni coyeeti. Tenne likke halashshine baalanka mine iillisha butuke gatawu heerikki qaccera hige gatawu heerikki baalanka beeqqaanchono horameessano assa ninkewa agarrannita ikkitewo daafira tenne giddono loosu kaayyo kalaqate hajo guulchu hajooti. Deamma ikki gede ripoorte kawaa shiqqeenna stringete keenna hee'noommo gara la'neemmote taagane qinnaaqe assine hee'noommo. Xa kune yanna mulenni hiikko hee'noommo yaanno gambine keenna hee'noommo. Togo assine qoqqowu deerrinni me''e haja bedeeddiyo manni hara dandii geeshsha. Eelaanni dagawa gambane konne coye kiire loosu iima hosiinseemmo ግን woradinke xababbino hakkuyi woradi hajo calla la'neemmo manni hajo hatte likke amande guma soorra holaankeri maati yitawooti baalunku laalate amaddinayte. Biirote sooreette dukko Hagere Tsiyoon Abbebeti widoonni qansootaho loosu kaayyo kalaqate handaari albinni woyyaawanni dayinoha ikkirono xaano lawooshshu qarri liqoo yannatenni shiqisha hooga loosu bayicho injeessate aana leeltanno foonqe liqoo yannatenni qolsiisa hooganna wolootta qarrubba xaano bilicca abbanni afantannota xawissino. Biirote deerrinni mitiimma tirate jawa sharro assinanni hee'noonnita qummi assite alinni eeli geeshsha noo massagaano handaaraho baxxino illacha tugge loosa hasiissannotano buuxissino. Battala beeqqitinori qeechu noonsa bissa uyitino hedonnino qansootaho loosu kaayyo kalaqate hixamanyite loossanni afantannota kulte xaano baalunkuri guutinokkihura gatinore taashshate uminsa qeecha fultannota coyidhino. Kaiminke nirita amande ka'noommoti mite layinkita albi mayimarra diiganteyokkitanna assinayi irkonni guma abba jammarteyota gobbaa uurre la'aahu halche daannota ikkitaa bido higge hadhaanooti mitte jawaanteeti wannatu ikkiteyonkehu. Ikkeennano xaano ninke woradu gari baalanta iilla hasiissaawa iillineemmo yineemmote xa persente mara noowa martaakki tegibaare sa'e hara noo tegibaare noota bande la'neemmo. Ninke tenne ha'noommote biiro itiyonke mixo 12 agani gari ikkikki wossananteyo tegibaare 9 agani goofa nooseta yinayita bandoommoti noona tenne hakkoye gari hee'ne keenna ha'na hee'noommote dayino gumuno. Kayi co'o yaa baalanka marre iillinoommo yinayi wote baalanka diillinoommo. Niro nootenna hayisseero noote looso hooggeyori ledo amadisiisame noore yinayi wote amelekaakete tayixe woyyaabbaa nootino. Konne diro bandoommo wedellinni 660 ikka wedellira loosu kaayyo kalanqoommo. Biddireweello yaate. 660 wedellira kalanqoommo giddo 32 digirete maassante oosooti. 32 yuniversite fulte oosora mayidinnate babbaxxiteyo menneshu kapitaale woy biddira hasidhaakki loossara loosu kaayyo kalaqa dandiinoommo. Wolqanke sekkine investi assa hasiissaanke wedellu ledo teelikkente babba hasiissawo jenereetere gibaate qixxeessa hasiissawo baatto ikkado ikkiteyo baatto qixxeessa hasiissaa yaannohunni tenne likke komitmentete giddo late hee'noommo. Dagoomu sagaletenni umosi dandaanno gedenna dikkote waagi olto geisate injo baalanta garunni horoonsira hasiissannota qoqqowu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshallo huwachishi. Qoqqowoho hasiissote ikkito ejense loosaasine quchumu gibrinninni loossino looso aliidi loosu sooreeyye towattino Teshaale Tunnusha. Qansootunnita sagalete wowe buuxisiisatenna dikkote olto geessate baadiyyeteno ikko quchumu giddo loonsanni addi addi gibrinnu latishshi looso mootimmate loosu uurrinshano ikkito loosidhe galtino bissa illacha tugge loosa hasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaami Marshaalohu buuxisino. Lowo bayicho calla hasiisawo irshahona shiimu bayichi giddono bayicho loonse intayre fusha dandiinayi yinayiha dandiinayi yinayiricho leellishshinoe tenna galatu nooe. Hore rosicho adhine baalante biirora iillinsheemmo. Sase alaama mandeeti konni qoqqowi giddo loonseemmo. Mitto ragaa ite galaa gede manna assate, layinkiti iillishate, sayikkiti jiro kalaqate, ha'ne ha'ne marreemmote jiro hornyu abbineemmo looso loosa hasiissaa yine loonsayihura kuni coyi shiima ikkeyokki daafira gatteyo biiro baalanti kawii ki'ne biiro roso adhite quchumu giddo noo manni baalunku ki'ne biiro roso adhe togo asse halashshawo. Ki'neno koye uurrisinayi ikkikkinni konne kayissine leddine gibbete halashshitine Leddine loossinayitaatiiti noohu. Buxima hunate assinanni gaadira maatete mittimmanna gutu hedo hasiissannohura qoqqowu hasiisote ikkito ejense assitino loosi addinta dancha wo'naalsha ikkinohura loosu kaajje sufamanno gede assa hasiissannota qoqqowu amaale mini qara songaafitte baabba Faantaye Kebbedeti huwachishshino. Buxima hunate assinayiti balanxe maatete gibrinna woy latishsha leellishate. Hakkuyi gedensaanni assineemmo sharrora kaima ikkaworichi mini hanafeeti ka'ahu. Ki'ne techo mini'nenniiti hanaffinoyihu. Umihunni mininni abbitine, layinkihunni biiro'nera qooxeessaho noorichira, woluwiinni abbine ka'neenti sirsinayita, alichoho calla fula yineemmo baaqeela kowiicho loonseenna fula dandaannota, hawaaweno iillitawalla sammi noommo daafiralla qoonnate gede gudhine dangeemmona Hawaasi giddo kayinsummoro fula dandiitaatanna lata dandiitata leellishate techo assitinoyi maasaayyi ninkera baalunkura tomokkiro ikkino daafira xaano anino amaalete mini su'minni lowo galati nooe. Mootimma gobbate deerrinni qansootu sagaletenni umonsa dandiitanno gede mixo fushshite loossanni noo yannara quchumu gibrinnino dikkote oolto ajishate jawa qeecha afi'rinnohura konne looso hasiisote ikkito ejense ledde halashshitannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Hasiisote Ejense Qaru Dayrekitere Kalaa Taammene Tasammihu odeessino. Gobbate deerrinni sagalete umo dandaate marha gibrera katamu gibrinna halashsha hasiissawo gede wo'munkuri sokka sa'eyo. Konni korkaatinni qoqqowinke deerrinni balaxxe hanaffinote paartenke borro mineeti. Mare la'nummo wote lowo geya hagiirsiisaricho la'noommo. Kunino ka'ne hakko dagurroommona Sidaami deerrinni loosanteyo latishshu loossa la'noommo. Saraatanyu fiire laeyo la'neemmo wote lowo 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 tasfaati la'noommo, lowo hexxo aanno coye la'noommo. Mereerima heeshsho aana noo manna sixootimma uyniro lowo kaayyooti, ninkerano lowo hagiirreeti. Konne ka'ne konne taassaabi asse wolu baalunku tenne faale harara halchineemmo. Ninkeno insa calla ikkikki xa qaxxalaa meeraafara konni roorsineemmo. Ejensete loosaasineno loossino loosinni addinta hagiirraamma ikkansanna aanteteno ledde halashshitannota coyidhino. Xa ninkera maricho ikkiyo? Wole sekterera lawishsha ikkinoommo. Layinkimeeshsho sarraatanyinkera mazinaanya ikkiyo. Xa sarraatanyinke maricho assa lawi'ne? Soodo daa hee're biiro easi albaanni maricho hayikkisa? Waa hayikkisa. Shuqunaho, la'aho. Mite mazinaanya ikkiyonke. Lame wole qooxeessira woyim wole sekterera lawishsha ikkine wolewa wolu lae ninke gede loosaa gede assate looso assinoommo. Loosaasine baalanti gamba yine hasaawa assinoommo. Hasaawa assinummo gedensoonni tenne fano ikkitino baatto loonse sagale kalaqa dandiineemmo, laalcho kalaqa dandiineemmo yitanno hedo sumuu yine amandummo gedensoonni baattote qixxaawo assinoommo. Kowiicho kayinsummo barrinni hananfe tenne gibbera waa hakkisatenni, biifisatenni, wayi kowiicho bairo wolewaanni hire abbate looso wo'manka loonse kunni quchuminkera ejensenke giddoo loonse wolewa halashsha dandiinanniricho leellisha dandaa noonketannota hexxo assineeti umo ka'nummote ka'noommo. Doogote tiraafiike dano ajishate wodho agarinonna muishshunni co'aawino qorqorsha assa hasiissannota xawinsi. Sidaamu qoqqowi hodhishshunna doogote latishshi biironna poolisete komishiine halamatenni gawajjo ajishate hajo la'anno bissa ledo hasaawa assitino. Akaalu Xilahunihu odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Qoqqowu hodhishshunna doogote latishshi biiro sooreessi kalaa Birhaanu Latamohu handaaraho leeltanno mitiimma tirate wodho ayirrisiisate waaxamme loosate irko assanno hasaawa ikkasi xawisino. Hodhishshu aana lowo qarraati babbaxxewo garinni noohu, mannu lubbo lowoti ba'anno, wolu dhibbinni reyinoikki mannaati sai dirono xibbenna sajjiina lee manna ikka mannaati reyinohu. Konnira reyate babbaxxewo korkaataati noohu, konne korkaata hiissine ajinsheemmo? Tonnu diri mixono qoqqowinke gede ninke biiro gede mixi'nummo yannara alemeteno worroonni istaandarde garinni xa noowiinni reyo tonnu dirinni 9% ajinsheemmo yineeti e'noommohu. Konni garinniro 4.9 ajinshoommo. Doogote latishshinna hodhishshu biiro widoo noo foonqe maati? Higge ayirrisiissawo polis komishiine widoo noo foonqe maati? Yaannoha uulla dirrine harunsine xiinxallo shiqinshe sai 3 aganira no keenneeti sa'noyihu. Fultiyo higge tenne handaarra fultiyota Itophiyuuta ayirrisiisate guddayeeti. Higge ayirrisinsikki hee'ne danfayi. Wodhote gobbaanni ikkitinno lemoo kume ale lamu goommi motore wodhote giddora qolatenna oofate fajjonna taargu nookkiha oonfanni ikkito hoolate illacha tunge loonsannita kulino. Lamu gommi motore Sidaamu qoqqowi giddo lemiina leewu kumi no xa noonke maraji. Hakkuyi giddo 3 kume saino ikkiyooti taargu nooseti. Waannu loosate oofate umihu oofaanchimmate taje hee'ra hasiisa ikkadimmayti. Layinkihu oofate worroyi seeri garinni hogowaa manni kiiro egennantinote. Sayikkihu hogowaa richi kaameelira woy lamu gomi motorera taargu hee'ra hasiisa. Taarifete aleenni baatisiissannore gargaratenna irkote nadaaje horonsidhannori hodhaanote aana ledote birra baatisiissannota qorqorate looso tiraafikete poolise ledo halamme loonsannita xawisino. Ontu kuminna shollaa makiini diggoma horonsi'ra jammarino. Kunnira Sidaamu giddo buxichu mannira umisi kaameeli nookkihura 24 miliyoone doggommo yinanni ripoorte shiqqino. Doggommo yinanni wote fushshinoyi taarife aana ledikkinni hodhisirooti. Lawishshaho mitte leetirora xa marro qoltawo mangiste lemoo birre qoltawo mitte leetirora. Konne assa nooyya yiniro assa dino. Mangisteno uyitaano mannankeno wi'lishiishaano kunne aana kaajjado qaafo adha noonke yinayite xa tiraafikete ledo coyi'ramma hee'noommohu. Doogote tiraafike dano gobbankerano ikko qoqqowinkera jawa mannunna miinju gawajjo iillishshanni afantannota kulinohu qoqqowu poolisete komishine komishinerichi Tesfaye Tungamohu irkote nadaaje garunni loosu aana hossanni nooro taarifete aleenni baatisiissanni nooronna qorqorshu looso kaajjishate hattono massagote mitiimma tirate illacha assino hasaawa ikkasi xawisino. Diggomu nadaaje ledo amadaminohu taarifete ale kaffalsiisa, wombarete aleenni manna hogowanna hattono dagate owaantete aana noo qarra bande la''ate qarru aana ayetirono bande la''ate geeshshaati loosate wo'naalloonnihu. Baxxeewo gari dammo tini lamu gommi motore 54 mancho hogobbe hara mitte haammatu manni aana jaddo iillisha isi kaehunni doogoteno iso gargadheemmo yaannano manji fiqaadu nookkiha lee lamala manna hogombe marete aana manna hogombe xaante worre hogombe ha'nanna iillaanohu qoqqowuhano katamuhano gatsita hunaanoha ikkasi calla ikkikkinni kawaa hige iillita jaddono jawa ikkase bando la'noommo daafira tenne bare ka'ne tenne lamu gommi motore aanano raga worrayi bare ikkitaata kaima assine gamba assinoommo bareeti. Qoqqowu poolisete komishine tiraafikete handaari dayrektoreet dayirektere Inspekter Mellese Bunnuurihu muishshu nookkiha co'itte owaante ammanamatenni dagate uyitanno gede lao tunge harunsote looso loonsanni no. Tiraafikete laote soorro iimaati loonsanni keeshshinoommohu. Amanyootu mitiimma, ikkadimmate anje, muishshu lao giddora e'eorinna hattoo hedo noo miilla noo daafira balanxe tenne bissa keenenna seejje loosu giddora eessa hasiissanno daafira Bansi kilaastere, Alatta Wondo, Irgaalamenna Hawaasi quchumi kilaastere yine bande ka'neentinni hala'ladunni hasaamboommo. Hasaambummo saatera insano tini mitiimma noota konne bocu diri giddo calla sai diri ledo heewisiinsanni woyte 22% ale dano luphite leeltinota tennera oofaanote qeechi hee'rawo, doogote qeechi hee'rawo, insa qeechino hatte likkenni luphi yaannoha ikkasi kaiminni ammante sumuu yite loosu giddoraati e'inohu. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo harunsita labbanno. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Keerunni.